Governu kontinua fó formasaun ba grupu kooperativa sira oinsá transforma batar kai-ralas sai ai-han modelu ho folin ne'ebé di'ak iha merkadu no loja sira. Formasaun kona-ba batar kai-rala husi SEKOOP ba grupu kooperativa sira ho objetivu hamenus dependénsia ba importasaun foos husi nasaun seluk tama iha Timor-Leste. Objetivu seluk husi formasaun ne'e atu hasa'e rendimentu kooperativa liuhusi produtu prosesadu hanesan batar kai-rala transforma sai bolu, mina no ai-han manu nian ne'ebé bele fa'an iha merkadu no loja sira. Kestaun ne'e hato'o husi Ana Paula Pacheco Magno nu'udar Diretora Nasionál Promosaun Produtu Kooperativa, Sekretáriu Estadu Kooperativa ba STL, Tersa ne'e iha Salaun Delta Nova Comoro, wainhira selebra Loron Mundiál Kooperativa, ho tema Hametin Movimentu Kooperativa liuhusi Federasaun no Konfederasaun ba Ekonomia Nasionál. Ba oin se ita planu haree se batar kai-rala ne'e ita dezenvolve husi agora, ba oin kuandu grupu ruma presiza sei halo proposta mai, ami husi diresaun sei bá nafatin fó treinamentu atu nune'e fó koñesimentu kle'an ba ita-nia produtór batar kai-rala sira, liuliu ba inan-feton sira atu nune'e sira bele diversifika produtu kooperativa, liuliu batar kai-rala bele sai hahán oin atu nune'e bele fornese ba merenda eskolár no mós bele sira fa'an hodi sustenta sira-nia família. Nia dehan knaar husi Diresaun Nasionál Promosaun Produtu Kooperativa iha SEKOOP mak atu jere treinamentu ba kooperativa sira iha munisípiu tomak, inklui kona-ba batar kai-rala. Aleinde ne'e mós fasilita asesu liga kooperativa ho finansiamentu, ekipamentu no asesu merkadu. Tuir nia, Diresaun Nasionál Promosaun Produtu Kooperativa mak dala barak reprezenta SEKOOP iha lansamentu programa batar kai-rala no kooperativa ba eskola ne'ebé foka liu oinsá kooperativa bele prodús, hatene prosesu no fa'an produtu lokál. Marcos Falo, STL News.